uma e whai manawa ia ala lana i lo su afa le mule sili loe au au i tangata vi oe ele lalo langi o atu e manu uta itasi ia whamanu i le atu e tō atasi e mamalu lama oe e mamalu lama oe o le tolu tasi pa ia le ale fale o meka o Yehova e matautia e sili sili oe e sili sili oe o Yehova lama oe o le afi mama ai e le ai se tu sama oe Hallelujah e angi o le matangi o atu maunga ua lolongo e o vau mala au ua atu lolo o le moana le toafa o le toafa ele o lava e pa ia le sili ese e mamalu lava oe e mamalu oe e mamalu lava oe o le tolu tasi pa ia le ale fale o meka o Yehova e matautia e sili sili oe e sili sili oe o Yehova lava oe o le afi mama ai e le ai se tu sama oe ia lo sua fai favau Fanenina le atua le tama le atua le aloma le atua le anganga paia o yo balona sua fau le tamaulo wali o Yesu geriso Yahweh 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 ia le atua Abrahamo le atua Isako le atua Yakobo le na whaia le langi ma le lalolangi o mea uma o iai
le vani mo ni mo le sami mo le ele machuchu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Give you the glory, we give you honor, Lord. Worthy, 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 worthy are you, Lord. Mighty, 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 mighty. Glory, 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 glory. Holy, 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 holy Lord. Hallelujah. Jeche Musa tani mana awi lowi inga. Le atua nu le atua o Ainga, le atua o Samoa, le atua o Ekalesia lanu mangangana. E se ailo wanganga ile nei taia o e vi ia lo sua fai whamau. Amene, amene, amene. Au tai nei taia o tama. Ai oile vi inga pale oile vi inga. Tai lau tau singa, malau leo leo. Talo i lau upu, malau wanganga pa ia, whamune mole tama. Wina mai, lau wanganga pa ia e tala lele ia, manuia o lau fia. Ngalo mātou se ma leo no Yesu. Amene, ma amene. Ya, fatalo fa si tato wa inga upinga so fa langi ni ba ngole. Tao talo fa lava usol to fine sa mola watunu ia tu mawile atua lona vi inga le fa manu male fa ane. Tanga terini bam talo fa lava vi ia le li malole so ifo maua ia ala ifa ngunga le lei salanoa salai oloa salai na oloa. Hallelujah, praise God. Tulua ia le li ia fauna e ona tanas soni fa ata feliwa esimi talofa la lita ya fa bunu ya tule tua ile anga mai ia ile anga le o le tua malofo i mo sauninga safia ngai mo sapati mo vai le aso nafi io nei fo yaso lo valo tu tuila America Samoa. Hallelujah, o Hawaii o America io no uma so staffa ile tu ile Northern Territory por Northern Hemisphere ile tu langa o sauninga o le malole atua ile lite au ia vi sua fole li tauna ia ma whamanuia le atua le whalongolongo, ale whanau le atua i le upu fola o le tala le lei. Ia anga le lei le atua, Eric Schuster, ma lo le soifua. Ia whamanuia atu le atua i sio tatu wainga i le nei tae au mātanga o fie. Ale ai le anga le lei o le lii. Praise God. Manuia le tau i Samoa nei. Puana pōn palasina i uanga, matimunga, ia le atua. Ia sang fa manusua fa olo tatou matai sili ia le li. Praise God. Ia uti lo mai al tatou tusila kolonito mua kolonito. Ia tatou walo mai au le taiao ia le tatou por kalame ma le fa au wina ia le li fa manusua fa le li. Aleluia, tato ia i le lua le kolonito. Ia lua le kolonito. O le tala inga a Paulo i kolonito. Ia pele wa. Toe, lana tusilo na lua le na mai le kalesia i kolonito. Sel mana ia fo i fa malosi ai, ia mfa loto titele ai. Aleluia, le ainga mafuta i tonu o kolonito ia le li. Ka pena fo i alua mai o kolonito ia lau fa solo mai ati tato.
fa malosi e lo so fu mo lo au o mai le tua ia mo le fifia nei tai au fa manu sua fa lo tato mo tai sili langi haleluia ilana fa malo longa ia le li o Paulo le apostolo a Yesu Keriso il finangalo le atua. Ma lo tato uso Timoteo, ia le tusi nei, o le tusi e Paulo, ia, haleluia, ia atua fo i ma le fisoso li mai, haleluia, ma le la iei fatasi ma lo natali i fatua tua, ia, lo natali la le fatua tua, po natali la le anganga, haleluia, o Timoteo, ile kalesia le atua o i kolito a toma le aupa ia umalava i a kaia, umalava i o le ingole o le mea te lele na a kaia a le tatia i tonu kolonito, haleluia, ia vi ia le li, haleluia, ia nuko atenai, ia nuku umane, o le nuku le la mua ia atenai, leo a kaia o nuku umasayei le apostolo le wanu e se le apostolo ia momoli le tusi momoli foi se si fa malo si au wale e kalesia au wale fa na wale atua o ile tafa male itu o le kelopia ina ia i fa manu yanga le atua i e lo totele e to e fa malo si ai ia to e atia e ile lo to tanga to le upu fa malo si ia te utou le lofu no mane manuia mai le atua lo tatou to ma ato mane li o Yesu Keriso o le lofu no le mana o le fa vai le malo sa o le malo le atua le fu fa vai le tatou malo a fa vai le atua sa mo le fa vai o le lofu no a fa vai lo le malo i le atua le fa vai o le lofu no ia mfaina i loa ia mfai ona iai ia le mauti no e tangata o meu fa vai le tua sa mo fa vai o le lofa tu no e tau no fa wa ia lofa le tau mafu na o ainga sa mo pe ainga tasi ia mo fo foi tangata pe au su mai tato pese a tato wosi me stasa me ese me tato me i usu tato pese fa le ali uma i o ma o ia alo te no uma tangata ai sa fa penale awa o ia to inga pese mai tasia au voi lai na o ese mana ia ai ma tu po le al tu mutubu mo me fai au sul pese mo me fa po ton fo ma po mai me sa voi mo poro ni la uma tong ia fa ro to ia fa ro i do uma e tanga ta ia va vena o le nganga fa e tafe a la a fifi ele lo fa tu no o le tua e te ilo o tangata o whaabaelo o langa mo tato o langa i le alofa via le li ia whaamanuia le atua o le tamao lo tato o le i o Yesu Keriso o le tamai ona le alofa muti vale o le atua fo i e ana le whaamawhanawhananga uma ia whaamanuia le atua le tamao lo tato o le i o Yesu Keriso ia le tamana o tato o nganga ta maolo tatou wali o Yesu Keriso. Pio Keriso ia ole o tatou ole tama fai. Ia o fai tatou o isa o fai tatou mo tama fai. Ina ia o tatou maua manuia o le atua. Ina ia tafe mai manuia o le atua. Hai i tonu ia Keriso. Tafe mai ia te i tatou. Ia o tatou maua se awala ba lata. Tatou te fesota ia i mano tatou o tua e lea. Noa Eric Schuster. Fasula a pulu pal pa ye talofa ele ngata foi leo le ia no vale sua ia le tua ia o maile nei taiao ia malo le soifua haleluia pe puele fa haleluia o len fa ma fa mai ya te tatou ya te matou I lo matou popo nga uma lava ina ia matou mo faia ona fa ma fa atu ya te ilatou ua maua ise tasi lava puapuanga I le whaamawhanawhananga ua whaamawhanawhana ina ai I tātou I le atua. Le na whaamawhanawhana e le whaingo o whia ngā ruenga le o mai kolonito e le te iaua o mai kolonito e te ele ti ngā amwhainga tāna ngai mai kalatia ma asiaiti le ua sopo vasa mai I le itu I haleluia Europa I le itu I sifo ia le anga ia I tala inga le tue abato ele tusi
o le na faa ma fana mai. Hau o ina tato i loa ti ngā ma whaingata ai na o ia le atua. E faa ma fana in ma mai se upu faa mai se mo i tato. Tato te faa longa ia na fionga pa ia. Ia anga le atua. Mi ia le. Mo ira tupou, ta lofa, ta whea maali i, anga le atua i sio tato. Ainga fa ta lofa i tu. Ia te la tau, ma le motu sae, whea ngai ma le sapati le ia, so ia manuia le anga ia tu i le whaalongolongo le upo le atua, ai le ngata fo leo le folofoloino le upo le atua. Ia alu ma le afi, alu ma le mana. Le wo ie il mele ta o le wha ma whanawhana. Le whamai ia le apostolo, o le na wha ma whanawhana mai. Ia le wha pia mai le e whai pueto. Ia wha manuia le atua o le ta maolo tātou wali o Iesu Keriso. O le ta ma e ona le alofa muti vale. O le atua foi e ana le wha ma whanawhana o mai tātou ilo ina. Le ngata ilo na alofa o lona wha ma whanawhana i o tātou loto i eitemi tātou te wha le tonu ai o tātou langona. I ona i mea tutupu i lea taimi ma lea taimi. Ai tātou la i ate i tātou le wha ma whanawhananga. Ma le wha maisenga. O ia upu e lua e alu wha e o wha tasi au a. Ia la patuina o se wha ma. O se upu le atua i lo loto. Ina ia toa fi maari ai. E ia i fui teimi o sone ili tae au. Ia ua. Tau ma whai maile a nganga wha sala. Bebu te wetu e mafofo e mana tua se mena tupu se tangata le te. Ia mai se ni te papela ala tu fainga nga ke lu fe ka ya i ma se talo ile atua fa ma fa mai lo loto ma ile nga le au mai loto maulalo mai fo ile alo fo te alo fa ilo uso la te la tu fa tau se lu morning tea po se breakfast ia no fa me ai ele fa ile lu nga wengo nei tai au to no for fainga lu fa manu ya tu le atua anga le ya tu le atua le wingo fa ma fa ina i fai o e fai ya fai tato o e o fa ma fa ina ele atua ma fa ma fa nga i tanga ta i to tele hallelujah pe fa ma fa ina i tato i le taimi ma le taimi ona o le manu ma lo ke riso i me umo pe a fai ua popo ngatia i matou. Ua whapeaina ona ole. Ua whapeaina ona ole wha mawhanawhanaina male whaolaina o outou. O lo o matuanga lue male ono sai ia lava tinga ua matou tinga ai. Pe a fai fo ia ua wha mawhanawhanaina i matou. Ua whapeaina ona ole wha mawhanawhanaina male whaolaina o outou. Sa manga ia a. Alana tupu ia mea kolonito. Koronito e no pele ia fa pena fo i fa peatu sa mono watu no pele fa ma fa ina i tatou ele atu e ala ila na up hallelujah ting am faintai o mai ati tatou ile ati mi male ati ai fa ma fa ina i tatou ona o Yesu Keriso hallelujah o ia wana au mai le o ia wana au mai le mata ngofi tatou ti ia pe le lale le o Keriso ile ati mi male ati mi. Hallelujah, praise God. Ia. Ua tu mau fo ilo matou fatua tua ia te utou. O lo matou ilo whapei, ona whaatasia outou i tinga. E whapea fo i ile whaamawhanawhanai. Tau te iai tinga. Tātou te iai fo i whaamawhanawhananga. Hallelujah. Tinga outou i mea tele, e whaamawhanawhanai. Ina fo i outou e lea tua. Ona o le whaatua tua ili suafa o Iesu Keriso. Tātou te maua i whaamanu yanga e le mawai. Ria leli. Ele leile atua i te mi umala. Praise God. Pio tātou whanongongo i ele na upu nei tai au. Awale au soe. Mātou te loto ina ia utou i loa lo mātou pua ngana o mai i ate i mātou i Asia. Sa sili ona mafatia tele ai o i mātou. Ele i au i ai, ele i au i ai lo mātou malosi. No o lava ina mātou masalo, ai a mātou woti.
Le tau tala tala ele apostolo e whaamatala ia. Ai le io o atu ia te ila tau I Korinito male itua Europa le wanga ia tuai. Io e matautia sa wanga na o ia te ila tau I Asiaiti. Le lea ta wana I nei vai tau o teki. Io e pen tato ulol te na sola ai ia Ioane le. Hallelujah sa malanga fatasi ma ila ua. To e solo le fefe le oti. To e solo le vai atu I pua ngama le sa wanga le apostolo. Ia mapanapa. Ia le ali. Baba ia tu ngā ruenga le atua e le whaingofi. E le se ngā ruenga whaingofi. Hallelujah. Ia le utoi tali wa Ioane. To e fo ia Ioane. Hallelujah. Praise God. Le la te tala mai le apostolo. Yeah, excuse me. Hallelujah. Ya me tele na o fo mai na o lava ina mato masalo ai a mato woti. Manatu le apostolo le oti me o mai. Amen. Elanga ma ai le apostolo le falinga ia Yesu Kristo. Le tangata na ia ita ia. Le ingoa na silsilo na ino ia le apostolo. Aya. Mo faali mai ia te ia le atua. E ala mai a Keriso Yesu. Hallelujah. Ma le upo ia na te avea le tala le ino ese. Leo mawai atu ia Asiaiti. Le wanga I mai Europa. Lea la ua. Fai eila na tala le sa manatu la tau te feoti. A ole atua o Yesu lava na lavea I mai ia. I le malosi o le oti ma le fo vale o tangata. Samo sifo sami talofa. Hallelujah. Ia o amalita iao talofa le ota Rebecca. Halo. Lole si o vi ia le li. Ia ma lole soifua. Manu ia le atua. Io o fui temi tātou ti. Io I o tātou ti ngai lunga o tātou mai. Hallelujah. Tai fa malolonga le atua le tina ia samo sifo. Hallelujah. Vi ia le li. Ia manatu ia tātou te manatu ai o le ua lata mai le oti a te tātou a loa tua mo tātou tua. Hallelujah. O ia o le leo mamoe sisiri. O ia o le fo mai. O ia o le fa malolonga. E ala ia Keriso Yesu. Te rinipam. Au malasulu. O lo apu ma yava talofa. Ia sa moi sifo ma lo soifua. Ma lo fo ile. Le talo I fa malolonga le atua. Ia tātou te malosimo tātou wawa ia na fa manu yanga. Ia la le ile nei tai au. Papena umale upule le ta o I. Na o ia te I mātou le masalo ai a mātou woti. Ali sa mo sifa fa pena. Pa longo le mai ia tātou te fa peane. Ua le ise anga ia te le ai. Na e fia fa longo mai ia ta mai ia te oi pole asa utala. Fa iatu pe te fafta iatu. Pe te vivi iatu. Ia pe te fato ese atu foi o la e mana o ta mai fia fa longo mai lo leo. Ma I mati ngai o mai ia te I tātou. O le nesi siri le aua tātou te feilo a ia mata mai la tātou te talo. Tātou te longo atu tātou loto fato ese. Tātou si sebo tātou a le fisi mea lo fa mangaloa. Ia lofa mai le li I mafsosoni mea. E pure iwa, a oi mātou sai o mātou loto o le manatu o le aoti. Ina ne I mātou whaatua tua I ate I mātou. A ia whaatua tua I le atua. Na te toe whaatu wina e uoti. Ule tangata lele sa ue ita te lele. Ea Paulo ita te lele ta mai o Yesu o toe tu mai na I e uoti. Ale o whaalonga I le meo na wala awina. Ele taimi o le wala awina o ia. Na inga ruenga mta upo iwa. Le o ta umaile o Yesu lea. Le o toi tu mai na ia o. Ti lea la. E alo e mana mta upo I taimi umo o fasa taulo ina fatasi ma ua ma Keriso. Ai le o toi ola. Ao Keriso ola I to tonu ia te au. Tongia. Te alfa uofa ta alofa lawa. Ni ia le li.
ni ia le li il ni tai au. Praise God. Yeah. Ai mātou sai ma i o mātou loto le manatu o le aoti ina ne i mātou whātua tua i ate i mātou. O le whai mai sa mātou manatu o le mātou woti. A o le atua, ne e ta umai ia whātua tua i le atua, na te toi whātuina e o oti. O le na lawea i mai i ate i mātou ai le oti e matuale anga. O le na lawea i mai foi, ua mātou wha moe foi i ate ia. O le ato e lawea i mai i ate i mātou. E le ia se sia lawea ina mātou ngā mwenga le mātou tisabari ai konit, pape nānme o tatou iai. Le au pa ia ma le au whātua tua ni tai au, i e whape nālu tatou mawhawhau. E le e ai a se tasi e whasau ina i tatou e leisi tasi e whesoa soani mai. E iti ngai le ala. E le avesea, lango le pathway, o le ala le ui atu ai, o ti ngā ama whaingata, o le ala le tātou te ui atu ai. Pea na whai mai o polo i ako, nito o wha mawhana ina i lato. Ona le wha mawhana ngā tele mai le atu, ona o ti ngā ama whaingata sao i ako nito i le malanga, hallelujah, nā ngā i mai asia. Ia vi ia le atu, praise God, a ua a tiri o na malosi o lato uloto. Nanga le wato e sopo ala le malanga o le wanga i mai Europa a o laiva. Aia le manuia o le atua. Ia malana tala le lei e le tau fia e se tangata. Ia le atua. O mai le whaipule sultasi. O outou foi o lo ofiso swani mai i le tatalo mo i mātou ina ia whaaftai atu le toa tele o na o i mātou. Ina ia whaaftai atu le toa tele ona o i mātou i le alofa na o mai ia te i mātou ona o le toa tele. Whaaftai o le tatalo a esel mana i o le ala whaimele nei te hau whai tātou talo e whaaftai whaatou esi whai ata mā. Tātou a leu whaamangano mai tātou te whaaftai ma vivi. Avel tātou vi inga, avel tātou whaamanu ma le whaaftai i le atua. Ona whai ona maua mai i tātou le vaenga ma le vaenga o le tai au ma le soifuanga ma le vaenga o le masina o le tausanga i leu tātou ua umatu le sa muli i o leu tātou ua mai le vai aso muli nei o le aso lua suma le fitul nei haleluia i tono sa mo nei mata ngofie ele i mana malama i ai mata ngofie haleluia le tau le nei tai au fōlinga la le lei o lo tātou atua tala le lei ma ilo o tā lofa lava vi ia le li praise God. Awa ole nei le mea mātou te mita ai. Ole maua lo mātou loto fuati eifo. Ole pa ia ma le wha maoni wha le atua sa mātou a mio ai i to tonu ole nei lalolang. Ai maise i le whawhia ngai ma outou. Hallelujah. E le ona ole poto wha le lalolangi. A ole alofa tu noa ole atua. Hioe. Me fia ai le uso ma mita ai. Hallelujah. O le mau o lo lato loto fuati e whaftai i le atua e ta au fila na upu e au mai wha mawhananga ma e mai le malosi. Hallelujah. Ia vi ia le li o le pa ia ma le wha maoni wha le atua sa mātou wa mio ai tu tonu o le nei larolang. O a mea tutupu mai e le i eistangata whapea na tu watu e whaise misa aia. Na tu watu le tino e sauaina. Fa mai polo o tau ave hi o ulo tino whaelonga o keriso. Whapea na i tātou. Tāla tangata e malepe lo uma fau. Tāla tangata e whai mai i ato e wha o tau sa sape o vai. Hallelujah. O i whoiro loto lo. Wha vai o oe tangata ea. Ese le mana ia. Ese le